A'n gwestai cyntaf ni heddi yw Lefi Gruffudd, rheolwr gwasg a Lolfa yn Halebont yng Ngheredigion. Gwasg a sefydlwyd hanner can mlynedd yn ôl i eleni. Un sy'n un mor brysur ag erioed yn dda gen I ddweud, yn enwedig gan fod yr Eisteddfod Genedlaethol ar y gorwel. Nawr, y cyfnod rydyn ni'n cysylltu a chyhoeddi swmp o lyfrau Cymraeg wrth gwrs. Nawr, croeso ato ni Lefi. Wrth gwrs, yn dathlu'r hanner can mlwyddiant eleni, eich tad Robert oedd wedi sefydlu nôl yn 1967. Dewch rhywfaint o hanes I ni. Wel ie, da ni yn cael lot o dathliadau eleni. O ran sefydlu'r cwmni yn had sefydlodd, do'n i ddim yn gwmpas yn amlwg, ond mae'r hanes yn amlwg yn rhywbeth oedd yn dod o ferw gwleidyddol y cyfnod y 60au a pan oedd yn had a yn y coleg, aethon nhw allu I sefydlu LOL, y cyrchgrawn LOL yn 1965. A gyda Penry Jones, o'n nhw wedi dod I ryw dros beint I drafod bod nhw am sefydlu gwasg argraffu a chyhoeddi. A dyna lwyddodd yn had I wneud, gyda lwc a bach o ymdrech, a da ni wedi parhau I fynd ers hynny. Ac I asgoffa ni, be oedd sylfaen y cyhoeddiadau ar y pryd? Be oedd y rei oedd yn rhoi enwogrwydd y cwmni fel oedd nhw'n yn ei blaenau? Wel, mae bethau mae'n ddiddorol I weld edrych nôl ar ymrywiaeth o bethau oedd Lolfa'n wneud, a'r bylchau oedd yna o ran cyhoeddi yng Nghymru. Dwi'n credu oedd y pethau cyntaf, oedd hyfryd iawn Prynhawn, llyfr o hiwmor, oedd yn heriol ac yn wahanol yn y cyfnod, a wedyn oedd pethau dysgu Cymraeg, fel Welsh is Fun wedi dod yn bwysig iawn, un o werthwyr gorau'r cwmni erioed, gan heini, sy'n brawd yn had, a wedyn mae pethau eraill fel llyfrau blant yn y 70au, wel, prin iawn oedd y llyfrau oedd ar gael a mi ath y llewod yn un o gyfresu pwysica y wasg yn y cyfnod hynny. A chi wedi cael tipyn o ddathlu, ges I groeso'r cynnes da chi yn Halebont ar gyfer rhaglen heno, ac oedd hynny ar gyfer y dathlu mawr wrth gwrs, y parti yn Aberystwyth. Oedd I Dani Sang yna ni'n clywed? Oedd hi'n parti mawr, a ddi'n wych cael ail symudiad a Geraint Lyfgrin yn perfformio a gweld yr awduron a ffrindiau, felly oedd hwnna'n ddathliad arbennig iawn. Ydy, da ni dal I ddathlu a gobeithio'n parhau yn y steddfod eleni. Ac wrth gwrs yr artist yn Ruth Jane yn amlwg iawn yn Halebont, ac mae hi hefyd wedi cyfrannu at eich cwmni chi, ac wrth gwrs mae ganddo ni lun fan hyn o'r murlun gwreiddiol ar y wal yn fyna yn Halebont. Ie, wel, oedd hwn yn brosiect dechrau diwedd millenniwm, lle nathon ni gallu comisiynu Ruth Jane I wneud y darlun rhyfeddol yma. A wedyn mae Ruth dal I fyw yn y pentre, dal I weithio, a wnaethon ni rhyw ddegawd yn ôl, wnaethon ni gomisiynu ail fyrlun, oedd y cynnes ambell I eicon oedd yn ymwneud fel awduron a Gwynfor a Mike Stephen ac yn y blaen. A mae hwnna dal I fod yn y nawr, os baswch chi trwy'r pentre, dyna welwch chi gwaith Ruth Jane, a dyn ni falch iawn o hynny, a bod ni wedi comisiynu llun newydd ganddi hi ar gyfer y dathliadau. Ie, chi'n gweld y llun ar y myg yn fan hyn. Beth sy'n cael ei gynnwys ar y mwg? Ie, wel, mae gymysgedd o'r pethau blew. Fi'n credu mae rhywbeth mae'r cyrchgrawn mellten. Dwi'n droi hwn o gwmpas bach I gael pobl gael gweld yna. So mae Anel a Gary Pale, a da ni pethau cyfoes sydd wedi dal I fynd o nerth I nerth nawr ynddo. A darlun o'ch tad Robert hefyd? Wel, dyna ni. Yno'n bresennol. A dwi'n siŵr bod yn bleserus rhywun sy'n rhan o'r cwmni, bod lot o'r llyfrau yma dal yn rhan yn atod I sylfaen unrhyw blentyn eich pob o fatgofio melys o weld y cymeriadau. Ydy, mae rhai o'r gyfresu, mae Rwdlan yn enghraifft, oedd yn o'r 80au wedi parhau a mynd o nerth I nerth. A mae pobl dal I holi, a mae'r llewod yn enghraifft, mae pobl dal I wybod amdanyn nhw. A fel wnaethon ni ail gyhoeddi llyfr Prynhawn hyfryd iawn ar gyfer y dathliadau. Ie, ail gyhoeddiad fan hyn. Ie, a mae hwnna, eto, mae pobl wrth I bodd yn gweld y llyfr fel oedd y llyfr gwreiddiol. Felly beth am y cyhoeddiadau sydd I ddod dros yr hach, sy'n mynd gyfnod prysur? Ydy, na, wel, da ni wedi bod yn brysur yn lansio llyfrau. Mae hunan gofiant Cees Heimans dechrau canu, dechrau wafflo. Da ni wedi cael nosweithiau gwych I ddathlu cyhoeddi hwnnw. Da ni nawr ar fi'n cyhoeddi Galar y fi wedi golygu Genesyll Meilor sy'n cynnwys storiau
dyfdynol lot o unigolion sydd wedi dioddau galar. Ac o'n i'n darllen neithio'r Lefi fel oedd tipyn o sôn, does dim llawer falle wedi trafod galar yn sicr yn y Gymraeg. Felly, mae hwn yn lyfr pwysig iawn i gymaint ohono ni sydd wedi profi. Dyna un peth yn yw, wnaethon ni goeddi gyrru drwy storom cwbl o mlynyddoedd yn ôl. Oedd yn un peth, oedd ddim pethau am salwch meddwl yn y Gymraeg. Wel, does dim byd i bobl droi ato mewn galar yn y Gymraeg. A fydd pobl yn gallu rhannu, dwi'n meddwl, o brofiadau yr unigolion sydd wedi sgwennu, a maen nhw yn ddiddorol iawn. Gywair bach o wahanol, ni'n trafod yma ar pnawn da, Llyfr Carwyn James cael gyfeithio o'r Gymraeg i'r Saesneg. Mae'r un mor bwysig i gyhoeddi yn y Gymraeg ac yn y Saesneg hefyd. Mae rhan o'r cwmni da ni'n cyhoeddi yn y ddwy iaith. A yn sicr mae Carwyn James wedi gallu cyhoeddi'n Gymraeg cyn Nadolig, a mae wedi cael ymateb gwych iawn, a mae dal i gael ymateb arbennig ac yn newydd o'r mas yn Saesneg ac yn mynd yn arbennig o dda. Cymeria mae pob y 70au na dybyddus yn dal eisiau dysgu amdano fo, gwybod mwy amdano fo. Felly, beth sydd ddod rhan y dathliadau dros gweddill y flwyddyn? Wel, da ni'n coeddi, mae gwefan newydd yn cael ei fynd lan nes man yn yr haf. Da ni gatalog newydd ar ddyn cael ei gyhoeddi. A da ni hefyd yn parhau i gyhoeddi cymaint o lyfrau ag allwn ni. Felly mae yna nofelau newydd gan Catrin Dafydd, er enghraifft, a mae yna lu o lyfrau, un am Hedd Wyn, cofio Hedd Wyn yn dod lan i gofnodi dathliad hwnnw. Felly, gwledd o lyfrau parhau am ddiwedd y ferch. A dwi'n siŵr Lefi hefyd chi'n cadw trefn ar eich brawd a'ch tad nôl yng Ngwasg y Lolfa yn Hal y Bont. Wel, ffordd arall o'n mai, yn had sy'n cadw trefn yn o'n i, dwi'n meddwl.